Bon bini awe un bia mas na bo kanal Ainda Tin Speransa, e les di Sabatskol, kaminda nos ta bay papia eigenlijk den e les aki. Nos ta bay trese un les dilanti. Mi djis pone mi telefon na silent, asina ku nos no ta haña yamada ni nada pa stroba. Ok, bo sirbidó Steven Cristina, un bia mas nos kier a pidi diskulpa, e siman tambe tabata un poko heftig akinanan ku nos no haña chèns mes di presentá e temanan aki den un forma grabá, pero sí lógikamente nos a studia e tema di siman pasá, pero tiki tiki e ta bai bin na òrdu. Alright. Awe nos tin e lès number 12. Les di Sabbatschool 12, nos wak riba screen, nos ta mira tambe e les 12 akinanan kaminda e ta bisa muriendo manera un simia. Les 12 p'e siman aki. Nos tin tambe e ora ei e teksto di memoria, manera ta bisa kinannan, den Juan 12, 24. Juan 12, 24, bisando, Mi ta sigurá boso, si un pipita di trigu no kai den tera i muri, e ta keda djis un simia. Si e simia, si e muri, e ta produsí kiko? Hopi fruta. Juan 12, 24. Alright, dus nos tin e ora ei den e kuadro e teksto aki prinsipal, Juan 12, 24, e simia tin ku kai. E les tambe ta titulá Les 12, Muriendo manera un simia. Alright, promé ku nos bai den e les, manera semper, lógikamente, laga nos bai den e palabra di orashon. Nos ta resa, Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, pa tur tur lokual ku abo ta hasi. O Dios, miéntras ku nos ta bai habri bo Palabra, studia i pasa den bo Palabra, nos ke pidi bo pa abo ta esun ku ta dirigí nos miéntras ku nos ta lesa, kompartí bo Palabra. Pone na nos mente kosnan ku abo ke presentá dilanti, kosnan, Señor, ku abo ke pa nos sa. Eigenlijk akinan nos ta pidi, nos ta pidi, o Dios, pa abo por hasi esaki den e nòmber di bo Yu stimá, Kristu Hesus. Amen. Alright. Dus e ora ei e les ta kue lo siguiente. Ora nos wak e les ta bisa nos 10 di sèptèmber, e les tambe ta bisa Hesus su kuadro di un pipito di un pipito di trigo. E ta bisa ta un analogia fasinante di nos sumishon na e boluntat di Dios. Di promé, e ta bisa tin e kaimentu. Ok, dus e simia, ora nos wak e versíkulo di Juan 12, 24, e simia tin ku kai. Ok, e ta si mi kòrda riba un teksto den Beibel, un beki mi ta kuele, kaminda ta bisa bo nos mester kai riba e baranka. Ken ta e baranka? E baranka ta Kristu Hesus. Dus nos tin ku kai, ok, nos tin ku trompe, nos tin ku kai riba e baranka. Nos tin ku kai kibra den e baranka. Den e kaso aki, Juan 12, 24 ta bisa e simia tin ku kai i muri. Pasobra dikon si e simia muri e ora ei e por produsí fruta. Tanten ku e keda riba su mes, e keda drai riba su mes, e no por produsí ningun fruta. Dus e tin ku kai, number un. Dos, e tin ku muri. Tres, e ta produsí fruta. Awor, ora ku e simia muri, e eigenlijk e no tin funshon riba su mes, e no ta bibu, dus e ta morto. Dus ora ta morto e mes no por hasi nada pa su mes, ok? Dus di un forma natural of un forma hasta mi por bisa sobrenatural den e kaso aki pasobra ta Dios ta esun ku ta duna bida, Dios ta hasi produsí. Nos ta kòrda den Génesis tambe Hesus a bisa, Dios a bisa laga tin mata, laga tera produsí vegetashon. Dios a papia, matanan a krese bin ariba. Ok, tur tipo di mata bin ariba, dus Dios ta hasi krese. Pero tin ora ta dificil pa kere ku si un si mi muri, ok, manera un simia, mi por duna fruta. Mi ta pensa mas bien ku si ami mes tin ku duna e frutanan. Dus mi tin ku ta bibu. pa ami mes dirigí, kontrolá e fruta. Dus mi mes ke duna mi mes fruta. Pero Dios ta bisa akinan e simia number unu e tin ku kai. Di otro palabra, e simia tin ku baha bai den stòf i tera. Ok? E tin ku baha bai bou dje tera ei. E tin ku wòrdu muhá. Di otro palabra, e tin ku risibí kiko? E Spiritu Santu. Bo a mir'é? Dus e tin ku wòrdu muhá. Di otro palabra, e tin ku nanse di nobo. Bo a mir'é? Bo ta kòrda Juan kapítulo tres kaminda Hesus a bisa Nikodemo, Nikodemo, skucha mi bon, si un hende no nanse di awa i spiritu, e no por drenta e reino di shelu. Laga mi bai ku bo tòg na Romanos seis. So nos ta haña e mesun prinsipio akinan den Romanos seis. Ok? Romanos 6 ta splika tambe lo siguiente. Nos bai ku den Romanos 6. Ok, laga nos kue rapidamente Romanos 6 akinan aki. E ta bisa akinan Romanos 6 versíkulo 4. Pa mi hasié mas um, se. E ta bisa, no, laat mi kue toch, um, no, laat mi kue versíkulo 1 pa nos haña e context. E ta bisa, Kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia oumentá? Di ningun manera! Kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Bo ta bin? Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu boutisá, oké, den Kristu Hesus a wòrdu boutisá den Su morto? Oké. Dus, promé lugá, kiko e simia tin ku hasi na di dos lugá ora e kai? E tin ku muri. Ok, dus boutismo awo, e ta bisa nos ta wòrdu boutisá den su morto. Versíkulo kuater, P'esei nos a wòrdu derá, ata e palabra derá, ok, huntu kuné dor di boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nobedat di bida. Dus den otro palabra, nos tin ku muri. Nos tin ku kai, nos tin ku muri. Nos tin ku wòrdu muhá, Spiritu Santu promé yobida, ok, nos tin ku risibí e yobida promé pa nos por haña e yobida lat. So e simia tin ku spreid, right? Dus Dios awor, nos tin ku muri den Cristo awor, anto ora nos ta morto den Cristo, Cristo nos ta, pasobra e teksto ta bisa, versíkulo kuater, Pa meskos ku Cristo a wòrdu lantá for di e mortonan di e gloria, dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nos bida di bida. Versíkulo sinku, Pasobra si nos wòrdu uní kuné den e semehansa di su morto, siertamente nos lo uní kuné tambe den semehansa di su resurekshon. Ma mira, dus e lantamentu ei ta huntu ku Kristu e tin ku tuma lugá. Ok. E ta sigui bisa den e lès e ora ei, dus un pipita di trigu ta un analogia fasinante di nos sumishon na e boluntat di Dios. Di promé, e tin e kaimentu. Bo a mira esei? E pipita ku ta kai for di e stèngel di trigu no tin kòntròl, skucha bon, no tin kòntròl riba unda òf kon e ta kai riba e suela. Kemé na promé lugá, ora bo aseptá Kristu, bo ta manera e simia ei. Bo tin ku kai. Pero Dios eigenlijk ta esun ku finalmente ta ta kontrolá, ta guia e proseso. Na mi ta kòrda un vèrs, permití mi kue Filipensenan, ok, Filipensenan dos versíkulo, versíkulo, lanos kue diestres. E ta bisa, Pasobra Dios ta esun ku ta obra den boso, bo a mira esei, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Dios ta esun ku ta obra den nos. Tin un kaminda Beibel ta bisa nos, Esun ku a kuminsá e bon obra den boso, e mes lo termin'é tambe. Ma mira, dus Dios ta esun ku ta kuminsá e, fuera e simia kai for dje stèngel ta obra di Dios. Alright? Dus Dios ta kuminsá guia e proseso, e kaimentu. Dios ta kuba den e kaimentu i bou. Den e morto i bou Dios t'ei. E ta lanta bo, pero e ta duna bo kiko? E promesa. Ban ku mi Hechosnan kapítulo dos. Hechosnan kapítulo dos, mi ruman stimá, nos ta bai den dje awe meinta. Hechosnan dos, Ok, mi kier sa mi pasele, si, laat bai back, Hechos 2, Hechos 2, 20, ota 30 y pico, laat wak. Hechos nan 2, 30, 37. Awor ora nan a tende esaki, e ta bisa, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason. I a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Wak awor. 38, I Pedro a kontestá nan, Repentí, i laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí kiko? E Spiritu Santu. Pasobra e promesa ta pa boso i pa boso yunan i tur ku ta leu, pa tur esnan ku Señor nos Dios lo yama serka dje. Ma mire, nos e Spiritu Santu ta nesesario. E promesa aki, Dios a primití tur su yunan e Spiritu Santu. Yu, Spiritu Santu. E hende mester haña e Spiritu Santu. Ta sigui bisa e lès den e kuadro aki. E pipita ku ta kai, oke, nos a bisa ta kai for di e stengel, no tin kòntròl riba unda i kon e ta kai riba suela. E ta bisa e no tin kòntròl riba e suela ku ta rondon'é i despues primi riba dje. Wak, e no tin kòntròl. Ok, pasobra ora bo e tin ku kai, ora bo kai inosente, ok, ora bo kai, inosente no ta e palabra, mi kier usa indefenso, ok. E ta bisa e ora ei, di dos tin e wardamentu. A mira e speramentu, laga nos kohe Hechosnan kapítulo unu. I e versíkulo tambe ta e, e, e versíkulo akinan, laga mi wak versíkulo 8 si mi entera así. E ta bisa, e ta bisa, ma boso lo risibí e poder ora Spiritu Santu bini riba boso. I boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, ok? Um, kiko mas? Um, na i na henter Hudea i Samaria te n'e partinan mas alehá di mundu. Pero, versíkulo, versíkulo sinku, si mi ntera, um, na e wak djis, um, ok, kaminda ta bisa, um, sí, anyway, e ta bisa spera riba e promesa. Laat mi djis wak e vers akinanan, uh, versíkulo 6, si mi ntera, Señor, ki tempu, ok, shete, Hesus ta bisa, no ta toka boso pa sa e tempu, versíkulo 8 ta bisa nan lo risibí poder, ok, pero el a bisa nan spera den Jerusalèm, warda den Jerusalèm. Versíkulo 4, I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, No bai for di Jerusalèm, ma spera. Spera ta nifiká warda. Bo ta warda pasobra bo ta spera. Bo ta spera riba e promesa. Oké? No bai for di Jerusalèm, spera riba e promesa di e Tata ku boso tende mi ta papia di dje. Bo ku manera dus spera riba e promesa ta importante den e kuadro aki. Warda riba e promesa. E ta bisa, miéntras e pipita ta den e tera, e no sa kiko futuro tin aden. E no por maginá kon bida lo ta den futuro, pasobra e ta solamente un pipita di trigu. A mir'é? E ta bisa di tres tin e murimentu. E pipita posiblemente no por bira un stengel di trigu a ménos ku e entregá su situashon konfortabel i safe komo un pipita. Bo a mira esei? E mester muri, es desir, e mester entregá. Wak, si bo keda drai riba bo mes forsa, e no lo bai. Bo tin ku entregá bo bo boluntat. Bo tin ku muri. Bo tin ku entregá. Bo tin ku, wak, mi ta aki, mi ta, pero semper mi ta asina aki, ok, mi tin tal kos ta hasi, asina aki mi ta, asina aki kiko, pero Dios ta bisa, no, bo tin ku entregá. Bo tin ku nami e kòntròl di bo bida. Ta bisa un bista riba e siman, e ta bisa si nos sa ku e boluntat di Dios ta mihó pa nos, dikon nos tin'é asina difísil pa asept'é? Ok, e pregunta ta si, wak ke men si bo sa ku Dios ta bon, si bo sa ku e boluntat di Dios ta esaki, ta kon bini awe nos tin'é asina difísil? Kon bin awe nos ta pensa do, tre bia, shen bia promé ku nos entregá? Kiko ta e motibu? Kiko ta tene nos? Kiko ta buta ku nos ta entregá a medio? E ta bisa yori ki ehèmpel di sumishon Kristu a laga pa nos. Kon bo ta mira e analogia di e pipita di trigu apliká den bo bida? P'esei Filipensenan 2 ta splika nos e koi nèt nèt. Pasobra Filipense 2, laat mi djis kue un ratu, e ta kue den e versíkulo 6, e ta bisa, Kende, ounke e tabata eksistí den forma di Dios, pero wanta e no a konsiderá su mes igual ku Dios. Algu pa e tene na dje, algu pa e gara na dje. Ma kiko el a hasi? Versíkulo 7 ta bisa, Ma a bandoná su mes gloria, ok, tumando forma di un sirbidó. El a ba bin bira sirbidó, ok, ke men e Rei di gloria, e Señor di señornan, e Señor di ehérsitonan. Jehová ta baha awor i ta bira awor un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende. Kòrda bon, angelnan mes ta mas haltu ku hende. Manera ta bisa den e Salmo, Sinembargo bo a si'e muchu ménos ku hende, sorry, ku angel. Ok? Dus Hesus ta baha bin abou. Alright? I es mas, ora bo wak su nansementu, e ta nanse den un pesebre di un bestia. Un stal e ta nanse, ke men di ainda mas abou el a bai. Right? E ta wòrdu konsiderá tambe komo un lamchi, un bestia, un animal. Dus, Hesus a baha te, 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 te abou ayá, e Rei di Gloria. Anto ta bisa e ora ei, tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende. Awor, no ta basta, hañando su mes den kondishon di hende, ke ta hasi? E ta humiyá su mes, dor di kiko? Bira obedesido te na morto. Asta morto na un krus, e Beibel ta bisa. P'esei tambe finalmente Dios awor ta hals'é te na e alturanan i ta dun'é e nòmber ku ta triba tur nòmber. Right? Dus, den otro palabra, Dios awor a e ta ba. Dios ta hals'é. Ta si mi kòrda den e Santa Sena, den e sena, e último sena aki, Hesus a bisa, Wak, si bo ke ta promé, Bo mester ta ultimo. Right? Dus den otro palabra, bo mester ta, ah, bo, me, bo mester bin di la, bo mester ta Jantje de Voorste. Sorry, mi mes a muri. Ok? Mi mes a ba, siendo Dios, Creador, a ba bin bira hende. Ta un humildad completo, un, un humildad completo di parti di Dios. Ma al hacié. I awe e Palabra di Dios ta bisa nos igual. Hesus a muri. Hesus a ba totalmente pa nos awe. Alright? El a muri e tambe pa e por a biba i subi na man drechi di e Tata. E lès akinanan finalmente ta bisa ki mensahe importante, lès di djadumingu ta bisa ki mensahe importante tin pa nos den e versíkulonan aki. Ki, kua ta e mensahe ku nos por kapta? Hesus, wak e versíkulo 5 di Filipensenan 2. E ta bisa, Laga tin den boso kiko? E aktitut aki ku tabata tin tambe den Kristu Hesus. Ok, dus, oh, manera ta bisa na ingles, let this mind be in you. Ok? Which was also in Christ Jesus. Bo a mir'é? Dus laga e mente aki, e meun pensamentu, e pensamentu di baha. Pasobra wak, nos ta ménos ku Hesus. I muchu ménos. Nos ta ménos eigen ku angelnan. Nos no por ni, nos no ta ni riba e level dje angelnan. Ki ta para pa e level di Hesus? Ki eigen promé ku Hesus, ki ta para pa e level di un arkankel? Nos ta te ei bou. I awe nos no ke baha. Awe nos ta un simia, ma nos no ke kai. Òf si nos kai, nos mes ke kontrolá nos kresementu. Ok, nos ke krese sin awa, nos ta frakasá, nos ta kai al final. E ta bisa e ora e lès di djadumingu Kultura Kontemporáneo ta urgi nos pa tur pa demandá i afirmá nos derechinan. Ma mir'é, e ta bisa tur esaki ta bon i ta hopi bia e manera kon mester ta. Pero manera ku Hesus e boluntat di Dios por pidi nos pa. pa entregá, e e, bo wak si, pa entregá nos derechonan libremente, pa asina sirbi e Tata den formanan ku lo hasi un impakto eterno pa e Reino di Dios. Wak si, e promesa, e proseso di entregá aki por ta difísil i konfortabel, kreando e kondishon, sorry, e proseso di entrega aki por ta difísil i inkonfrontabel, kreando kondishon den un krisol. Ke wak e no ta fásil manera nos a bin ta bisa. E no ta easy pa entregá esaki. Pasobra wak bo ta konfortabel, ami ta esun ku ta dirigí, ami ta shèf. Oke, ami ta ansi, nan a hasi mi ansiano. Wak eigenlijk fo'i prinsipio e entrega, e morto aki di e ami mester tuma, e simia mester a kai den e tera. Pero tin be e simia no a kai manera mester ta. Nos a drenta riba un emoshon den Kristu Hesus. Pero Dios ta bisa bo, no, bo tin ku muri. Ta si mi kòrda un hende el a kombertí, right? El a kombertí, e tabata un músiko. Ok, el a drenta ku su bachata. El a boutisá kiko ku tur e konai, pero e tin su bachata di e mundu duru ten'é. Awor nan a hink'é di iglesia, great, el a boutisá, e ta ah, awor el a bira yu, entre komia ku tur e konai, pero awor promé kos nan a bis'é kanta un kantika, el a traha un kantika pa su su pa Cristo Hesus, pa alabá Dios, pero mes un estilo ku e tabata kanta den e mundu, el a sigui kanta, pero awor aki ku letranan di Dios, laat ons pone asina, letranan gospel, dus el a simplemente bol, wak, en bes di e e letra ke tabata usa, musika tur kos a keda menko, gritamentu, bailamentu, tur kos a keda menko, estilo di stil e show, tur kos a keda menko, numa el a djis kambia e letranan. Anto kita e kos, des di otro palabra, el a sigui riba un trend, ta gewoon el a baha den e awa di boutismo, pero el a sigui riba e trend. No. Ora ku hende apseptá Kristu, ok, e simia ei tin ku kai. Ok, tanten ku e ta apseptá, Spiritu Santu ta konvensí, e tin ku lòs kai. Ba poko poko sin ki bai bade e tera. E no tin kòntròl. E tin ku muri. I sperando einan riba e awaseru. Bo ta komprendé? Awaseru ta kai. Tanten por ta solo tei, tera ta kalor, bo tin ku warda e Spiritu Santu ba. Right? Anto ora e Spiritu Santu ei ta hasi su trabou, e e promé yobida ei. Anto ora ei e ta kuminsá habri. Ok, e simia ta kuminsá habri tiki tiki, e ta ah, e ta forma, dor ku el a muri e ta habri i e ora bo ta haña tiki tiki un punta ta sali. Un punta ta sigui krese, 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 bira un stengel. E ta bira haña un mata chikitu, un blachi mata. Despues e sigui krese ta haña un kabes. Dus di otro palabra e ta haña un kabes promé. Ok, tengels, blachi ta sali, dus e ta kuminsá finalmente tiki tiki, despues e ta kuminsá duna e fruta. Ok, tin ta krese mas lihé, tin ta krese mas slow, esei ta un bèrdat. Pero e proseso di entrega pa yega na duna fruta hopi bia ta difísil. Hende no ke entregá. E lès ta sigui bisa nos wak kon Hesus a hasi esaki. E lè, wak, Beibel ta mustra nos den Filipenses dos, sinku te ku diesun. Bo por les'é mihó te ku nuebe den e kuadro pa baña e pecher di Hesus. Hesus mes komo Dios a entregá i esei ta un ehèmpel pa nos. Promé Juan kapítulo dos versíkulo seis. Ban wak e ku mi, Promé Juan dos, seis, e ta bisa nos. Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje mester kiko? Mester kana manera na mesun manera ku el a kana. Ke men awe nos tin ku sigui Kristu hasiendo e mesun kos ku Kristu a hasi. E versíkulonan aki e lès ta bisa lès di djadumingu aki ta deskribí tres paso ku Hesus a dal ora el a someté su mes na e boluntat di e Tata. Alright? So una bes ke ta den e mundu, el a asepta e reto, e tin ku bai e ful. E no por keda komo e ta mi ta Kristu, ta mi ta kiko, ta mi ta torno. Sí, e ta e Rei di Gloria, pero e mester a ba. E ta bisa na prinsipio, Pablo di e forma alarmante ta kòrda nos. Boso mester tin kiko? E mes un aktitut, e mes un mente, e mes un karakter ku Kristu tabata tin. E karakter di sumishon. Hesus awor ta baha i ta laba pia di Hudas. Imaginá bo! Baha, laba pia, ta kue su sèrbètè mar'é na su sintura. Ok, e ta kue su pon, ponchera, yen'é ku un tiki awa, i e Rei di Gloria ta bana rudia dilanti dje pekador. Imaginá bo! Hesus wak Pedro, e Pedro di ku Hesus tene ki wak, no, wak, Señor, wak, sorry, sorry. Ami, mi ta kòrda manera Juan Bautista. Juan Bautista di, Señor, wak, Hesus, wak, sorry, mi ta komprondé bo inisiativa, mi ta apresiá bo esfuerso, pero tene ki wak, ami mester wòrdu boutisá dor di bo. Ah, no ami boutisá abo, Señor, no, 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 wak, ami tin ku boutisá. Hesus di, no, wak, un ratu, wak, wak, lag'é bai asina. Ok? Pasobra di e forma aki, Nos ta kumpli ku tur hustisia. Bo komprendé? Pedro di nos, ora ku Pedro komprendé, Pedro di, No, no, wanta, wanta, no laba mi pia so, sino no laba henter mi kurpa. Hesus di, No, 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 no spara tantu, trankilo, rustig. Bo mester baña kompleto, si bo baña kaba, la mi djis laba bo pia. Un ku ta bai ninga Hesus. Hudas ku ta bai traishoná Hesus, Hesus te bou na rudia di sak Ta laba su pia. Hudas mes sintá, Hesus i bou. Awe si Hesus a hasi esei, ken ta mi? Si Hesus a ba, kon bin ami ke entregá? E ta bisa e versíkulo ta deskribí tres paso. Un ta bèrdat? E ta bisa den e posishon pa salba nos, Hesus a entregá su igualdat ku e Tata, versíkulo seis, Filipenses dos. Ok, i muda, i, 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 i a muda bin na tera, den forma i limitashon di un ser humano. Right? Versíkulo shete. E ta bisa, Hesus no a bin komo un ser humano grandi i glorioso, sino komo un sirbidó di ser humano. E ta bisa, Mi a wòrdu mandá pa sirbi. Right? Anto e ta bisa e ora ei, komo un sirbidó humano, Hesus no a biba un bida largu i pasífiko, ma a bira obedesido kon te na morto. Ma e ni a muri di un forma nobel i glorioso. No, e tabata obedesido te na morto, sí, morto na un krus. E ta bisa den ki área di bo bida e ehèmpel di Hesus aki ta un modelo pa nos. Ora bo wak riba Kristu, a, si derechi i igualdat, a, ta bon i mester protehá nan, pero kon lo bo splika e lógika di tin nesesidat di entrega, entregá nan tin biaha? Oke, tin ora ta duru pa nos ser humano entregá. Mi ta komprondé. Ok? Tin ora no ta fácil, bo ta den bo right. Pero kòrda, Hesus awor, wak, ora, wak, Hesus ta nos máksimo ehèmpel. Ora bo wak Kristu, El a entregá kompletamente, mi kerido famia. P'esei e pregunta ta, ken mi ta? Pa mi bisa ku no, no, mi no ta entregá. No, ta E a faya ku mi. No, t'E tin ku ba. E ta kiko, E ta tòrnu. Hesus di, Rustig. Right? E ta bisa den e les den ki área di bo bida e ehèmpel di Kristu aki ta un modelo pa nos. Si derechi i igualdat ta bon i mester protehá nan, kon lo bo splika e lógika di tin e nesesidat di entregá nan tin bia? E ta bisa e ora den ki forma e versíkulo di Filipenses dos nuebe aki ta yuda nos komprondé e lógika di e di di sumishon di boluntat na e Tata. Oke, kon esaki ta bisa nos? Versíkulo nuebe mi ta bolbe lesa, P'esei tambe Dios als'é te na e altura na e dun'é e nòmber riba tur nòmber ku ti ku ta riba tur no dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber. Wak pa bo haña viktoria, ok, pa bo haña e promesa, Nikodemo, si bo no nanse di nobo, bo no por heredá e Reino di shelu, period. Juan, Mate, Marko seis dieseis. Esun ku kere i boutisá lo ta salbá, ma esun ku no kere ya ta kondená. Morto ta nesesario pa mi por biba ku Cristo. E nansementu di nobo. Mi tin ku muri, ok? Wòrdu derá ku Hesus. Resusitá, Romanos 6 ta bisa, versíkulo 4 en adelante. Resusitá ku Hesus bèk den kana den nobedat di bida. Ok, Pablo a bisa, ok, ami no ta biba mas. Den otro palabra, Pablo a bisa, ta nesesario Galatio 2, 20, ban les'é ku mi, ban di Filipensenan aki, ban skohe promé ku nos bai terminá e lès. Ok, promé ku nos terminá e lès, Galatio 2, 20, e ta bisa, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, lógis, el a muri tòg, ma Kristu ta biba den mi, i e bida ku mi ta biba awor, den karni, mi ta bib'é pa medio di kiko? Fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Dus e morto ta nesesario. E lès ta sigui bisa hasi orashon pa sabiduria di Spiritu Santu puntrando, Na ki derechi mi ta tene awoki ku realmente lo por ta un barera pa someté na Hesus, a, Su boluntat ora mi ta sirbi mi famia, mi iglesia i esnan rondó di mi? Te na ki grado mi ta dispuesto pa soportá inkomodidat pa sirbi otronan mas efektivamente? Nos mir'el, mi ta dal mi Beibel sera, pasobra mi tempu a yega pa mi klousurá e lès. Kerido famia, ruman den Kristu, esaki ta un realidat. Dios ta yamando nos pa bon. Dios ta yamando nos pa un entrega. Dios ta yamando nos awe pa bo sa ku bo tin ku someté bo boluntat, bo derechi, bo rights, bo bo karakter, bo todo. Entregá esaki na mi, ami lo buta bo kami. Wak, bo sa, Dios ta Dios. Ora nos entregá na dje, e ta esun ku ta duna don. E ta esun ku ta hasi krese. E ta esun ku ta impartí. Ah, tur ora di nobo, hustisia impartí, hustisia imputá, tur kos ta bin di Dios. Santifikashon pa medio di fe, hustifikashon na promé lugá pa medio di fe, entrega pa medio di fe. Hesus ta yama, Hesus ta kapasitá, Hesus ta forma, E ta ekipá, E ta prepará. Esun ku a kuminsá e bon obra den bo, e mes lo termin'é. Esun ku ta obra den bo tantu pa kier komo pa hasi segun su boluntat. Dus eigenlijk, ami ku bo mester muri manera simia. Nos tin ku kai. Unu. Dos, wòrdu derá. Tres, spera riba e Spiritu Santu. E esta e yubida. Spiritu Santu ta duna kresementu, fortalesa, kambio, fruta di Spiritu, pas, pasenshi, dominio. Ok, sorry, dominio propio. Sigui bai en adelante. Dus Dios awe ta hasi e yamada. Pregunta, Bo ta ready pa permití bo mes kai for dje stengel? Ora bo kai, bo ta ready pa warda e kresemen e Spiritu Santu e yobida, prome yobida? Bo ta ready pa risibi e di dos yobida? Bo ta bo tin e pasenshi di laga Dios obra kambio? Ok, buta bo tiki tiki kaminda e ke pa bo ta? Bo ta ready pa Dios mes òf bo ke wòrdu injektá ku GMO? E GMO a a e GMO falsu ku ta ku ta modifiká e simia pa hasié loke e ke p'e ta, pero e no ta lokual ku Dios ke p'e ta. P'esei awe Dios no ke simia modifiká. Dios no ke simia injektá pa krese. Dios ke pa abo i ami entregá i laga e duna e kresementu. Bo ta ready? Bo ta kla, mi kerido famia? Asina nos a yega na final di e les di djadumingu, sabat i djadumingu, i nos ta sigui despues pa e les di djaluna i djamars. Ku Dios benshoná bo, Dios duna bo forsa i fortalesa pa esaki, e les aki, yuda nos. E nos caminata, nos preparacion pa e binida of pa e crisis final, pa e binida di Cristo. Laga nos reza. Tata di amor, nos ta gradeci bo y yama bo danki, danki Tata, pa tur tur locual abo ta haci. Awor cu nos ta bay prepara, Señor, pa asina ey despues sigui studia. Compaña nos, laga cu e les aki por toca nos profundamente y cada un di nos tuma e decision aki. di muri pa Kristu, wòrdu derá huntu ku Kristu i pa nan finalmente nos por resusitá, sí, kon? Huntu ku Kristu Hesus. Danki, o Tata. Benshoná kada televidente oyente, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Blessings, chauitos. Te na un otro okashon ku Dios su poder. Bye bye. All right.